toksa naithoksa o toksa naithoksa boro thantinai ani ro phaiti khai kokthok charonai nini bekarang anorodi ang birnani nini yathui anorodi eroi chanani anupungoi khanarodi rak khanatok jago ani mamalai tak phayanai haba hoktangni thango ani mama habani phaikhai kokthok chatinai thaisu mukumun chatiwoi waing husuinai chini nogo tongphaidi bothop laphaidi salpotino kok salaino ta palokdi o ani poila koktang simani class 5 o tongbogo abo phle engkai aro tongo dorona mare mamsa sare phangsini salbaksa guma ongoibo yak thansa mare mamsa gati ongoibo lamthaingsa haba thangaibo sungbaksa mare mamsa nokha saluluk ongkhalai godori budul sungthungo nokha pilala ongkhalai dingi mai anthu sungsugo mare mamsa hati bermala sungpaio khunjur bajana bajogo rine nagiri sungtago risa solbangi sungsolo mare mamsa khatal kharango akoro phero thapa kharango khum kholo phomeo kok gatha salaio mare mamsa yongsaraima bekarang yathui mala subo rogoi tampui busului mare mamsa giri nukhungni tokchoroi kami kaklaioi thalangphung toisa toi kothe nunglangphung muito ladi nok thakarai kai mare mamsani kok garo tongo bobo kok tangno kalayo mokai charai kaisa charai ni koktang sika jirok jaksa mainarago masa huijakha masa basajak tili budugo masa musugo kakha charai kaisa boituyoi boroi chagoi tongo thaisa batui thaisa kumun kholoi jefung dago toi chiriri asorai masa saka toksago boka masa somjak bono here nayo batul tuyoi sarai kaisa koknani se chomu tayon manoi o boka jakbai biroi thangkha phala biroi thangmani asoraibo yokha man phala biroi tongmani asoraibo yokha balchom lama batok charai skulo thangkha baltul tuijak o charaibo bolong batok lekha bai charai ni koktang